le mafai ona tatou iloa le lava seaga e taunuu mai. O lea e fua i le faalogologo atu. O lea ua taunuu mai ia mea o testing kits foi ia po o ni vaega e amata ona suesue ai loa pe i ai nisi ua aafia i le gasegase o le Koviti-19. E maua atu foi lele o se meaalofa tuufaatasi a Niu Sila ma Ausetalia. E fia le aofai o kits ia a o gafatia mo le taimi nei? Faafetai. O le aso Faraile na tea nei i le afiafi i le vaa faapitoa foi lea e aumai ai ia tatou cargo, needed supplies. Ia lea na taunuu mai loa i oo mai ai loa tatou nei e fai a tatou test o le COVID-19. O mea ia mo mea o cartridges foi ai e faaaoga i le masini lea e tau o le Gene Expert e run ai la ia. Lea na e faaalia muamua faalauaitele. Faalauaitele, taunuu mai lea i le afiafi i le Aso Faraile. E 240 cartridges. O le mea la lea e i ai, o le fesoasoani lea through le UN, le WHO, ia faapea foi Niu Sila ma Ausetalia. E la sa taunuu atu lava ua ta le 7 i le afiafi, sa faanatinati ona fai le feiloaiga foi se i hand over. Taumafai foi lea e fai ni nai running test run ia. Ia peitai ane oo mai nei, o lea ua mautinoa e le i atoa mai ia mea na e fai ai suega ona e le o maua mai mo mea o controls, o quality controls foi lava ia e run ai ia le masini lenei. Lea la e i ai le faanaunautaiga o le isi vaa lea e fetauaiga le aso Faraile, ia po o le isi foi vaa e ono sau. Aua o lea ua toe maua mai le fesootaiga mai le SPC ma le WHO, o la e i Australia i Brisbane ia. E le na o tatou la, o lea foi e lavea ai nai Toga, o le Atu Kuki, ia ma isi atunuu ia ua i ai masini. Ia lea la e i ai o tulaga la lea e i ai nei. A o test nei, ia o lea foi ua faataoto le alafua o i latou e mafai ona agavaa e test. Aua e le mafai ona tatou test umaina le tatou atunuu i le taimi lenei. Ou te iloa foi afai e test uma, ia ailoga e i ai se isi e positive, aua o lea e le i i ai se isi ua expose i se faamai. O lea la e i ai le vaaiga e pei o le tasi ia tagata e tatau ona tatou test ia, ia pe a oo ina taunuu mai le vaa lea e faafoi mai ai o tatou tagatanuu ia o poloka i Niu Sila. Ia o lea la e tapena agai i ai le faamoemoe lea. O lona uiga la o le vaega lea e malaga mai nei, o le vaega lena e ono a faagasolo ai loa test ia faaaoga ai ia kits ia ua faapea. Ia, o le vaaiga i le taimi lenei, ia a faapea foi la e taunuu mai pe atoa se vaiaso ae te i ua i ai nisi, e tauaga vaai tulaga ia. Ia pe tea atu foi ua oo i le fale ae toe aliae ai se isi e le i sau ai le vaa lea. Ia o mea uma ia e vaai agai i ai e fai ai fuafuaga ia mo le tatou test. E 240 cartridges ia, tusa e toafia ni tagata e mafai ona mafai ona suesue? Ia, o uiga e 20, 40, 240 tagata. A le faapea e toe aumai le isi faaopoopoga e tai lua vaiaso ma aumai. A faapea e 120 i le vaiaso. Lea la ua aumai le lua vaiaso. Ia atonu foi taumafai lava ia aumai. Naunau lava le tatou Matagaluega sa aumai foi le lagolago a le Malo, o lea ua totogi e le Malo tatou test e 6,000 ia sa. Ia o lea la e faatali le gasologa ona o lea e fetuunai lava e le i iloga ona matala ia fesootaiga i le faava-o-Malo, ia aemaise o tatou tuaoi faava-o-Malo e le i tatala le feoai saoloto o vaalele. Ia masalo na o vaa lalo ia e maua ai se. I le 150 la lea o tatou tagata, aua o le vaega lea o tagata nofo mau i inei, o le a faamalosia pea le tulaga lea e 14 aso e quarantine ese ai ae le i tatala mai tua o aiga. Ua tapena i ai le Malo i le faamoemoe. O lea ua taoto tapenaga uma a le Matagaluega aemaise le matou Komiti lea Faalavelave Faafuasei. E tapena uma ia ma fai plans. Ia, masalo o plans uma lava la e atoa lelei loa, ia ona vave aumai foi lea i se i silasila i ai ma aumai se faamanuiaga a le Kapeneta. A ua lava tapena e 14 aso lava e le mafai ona omai ai tua ai. Taumafai lava ia mafai ona tupu le mea lena. O lona uiga e le mafai. Nofoesea mo le 14 aso. O la foi ua iloa uma e tatou tagata o le tuutuuga le mea lea o faamalosia faatulafono. Ia, ua logo i ai. O la foi la ua tapena le pepa e ave e toe faitau ai foi i ai ma ia tapenapena aua ne i sau se isi faapea faafuaseaina tele iloa e fai se mea faapena. Lea ua vave tau i ai. Fautuaina foi ia aumai aua le aumaia ni mau ato lavalava se tele po o fai mai ni faiga oso foi aumai ni aua e leai se isi e aumai lava ave sao loa i nofoaga lea ua atofa e agai i ai. O lona uiga e le tasi se nofoaga o lo o silasila i ai le Malo e. E le amata taumafai lava aua a tasi se nofoaga o lona uiga e 150 tagata o latou ai. Ia o le tele foi lena o le ia a tupu ai se faalavelave, toatele tagata o le a aafia. Ia o lea la e taumafai e fai ni nai vaega eseese ae faatele. O le fesili lava foi lele lea e tele ina fesili ai le atunuu e faafetai ai i le Tama i le Lagi e le i oo mai le faamai. But how prepared are we at this point? O le a se tapenaga? Ua lava tapena ia ne i Tele lava le tapenaga a le Matagaluega aemaise le tatou atunuu lea ua i ai. I lou lava talitonuga ua tele le tapenaga. Ae le mafai ona tatou iloa le lava seiloga e taunuu mai. O lea lava e fua i le faalogologo atu i fafo, fua i le... Lea foi tatou te vaai atu i atunuu ia e tulata mai o tatou. Afai o Tahiti la ua 60 ma ona tupu a latou cases. Ia a lea foi vaai, e le o i ai se isi o maliu. Lea foi vaai atu i Fiti 18 ae pei e faafoliga ua toe malolosi uma. O lea la pei e tau fetuunai po o i ai se meaalofa faapitoa a le Atua i atunuu ia e i ai tatou atu Polenisia po o atu mo mea o islands, po o tatou siosiomaga e le matua masau ai le ola o le virus. O se mea faapena, lea e taumate aua o le virus nei e fou. E fou. Ia lea ua tatou vaai i le alu i le atoa, pei ua sasao faaafi i atunuu ia e malulu, ia o tagata papae, tagata matutua. Ia, tailo i ai po o le lanu o tatou tino po o le a se mea lea pe tau ae le vaai na lea e tau sailiili, ia, ae le mafai foi ona faamamafa i ai se lagona faapena ona o le mea o le a tatou tuuitiitia ai le taua o le tapenaga. O le mea foi la lena lea e faamanatu ai le atunuu, aua ne i i ai se manatu sese e aliae faapea ua tea tatou mai, o lea e faamalumalu mai lava le faamai. A ua ala nei ona tuai ona oo mai i lou lava talitonuga, o lea e le i toe tatala vaalele, aua o tagata soifua e aumaia le faamai, e le tietie mai i se atopau pe. So, o le mea la lena lea e tatau foi ona tatou vaai lelei. Ae le mafai foi ona tatou taofia le tatou tagatanuu o fia omai i le tatou atunuu i se taimi umi. I lou i le vaai lena i ai. So, le tapenaga lava lea ua fai masalo ua taumafai e tapena uma itu fia o le atunuu. Tou te le iloa pe te i ua aliae ifo i Savaii po o Aleipata po o fea ia le ia a la ua i ai mea e vave ona agai ai. Le vaega la tapenaga ia lea ua faasafua atu ai ia alii ma tamaitai fomai i tua i tatou falemai i nuu ma afioaga. O le a se tali mai a fomai i tua? Tele lava le suiga o le vaaiga foi o le siitia o le auaunaga. Tele foi le vaai foi le tali mai a le tatou atunuu. Ua amata ona i ai le lagona foi lele le mafanafana o le atunuu, o la ua i ai le fomai, 24 itula. E le faapea e taumafai e toe taua mai i Apia, na taumafai e o atu lava fesili ai, o la e avanoa ai foi se fomai. O le tele lena o le suiga. E oo foi la i alii ma tamaitai fomai, faaalia mai foi lo latou fiafia foi pe ua tali atu i le naunau mai foi o le tatou atunuu ma le amanaia o latou, i latou foi pitolaau i totonu o nuu ma afioaga. Na e taua le tulaga foi lele o le faamai e taunuu mai nei o tagata le aufeoai i vaalele. A o lea ua tatala ia Niu Sila, ae toatele foi nisi o tagata o le tatou atunuu i Ausetalia o lo o fia malaga mai. O oe o se sui o le tatou Komiti lea o Faalavelave Tutupu Faafuasei. E le o i ai se silasila a le Komiti foi lele e fautuaina le Kapeneta. O le taimi nei e le o tatala tatou fesoasoani faava-o-Malo. O lo o malu pea le ae o mo mea o special considerations. Matou nei e toatele o tagata la e toatele tagata faigaluega a le Malo la e poloka i Niu Sila. Ia o nisi na o ua uma ona totogi a latou tickets. Ia o isi o la ua expire a latou visa e nofo ai i Niu Sila. Ia peiseai o le mea lena lea ua foufou ai lava. O lea foi la e vaai, a uma loa foi ia le flight lenei, ia toe taofi foi lea ae se i vaavaai i tua. O le taumafaiga lea e fai, a alu alu lava ae amata, e le faapea e amata loa toe tatala i le tai 8 flights ia sa i ai i le vaiaso. E tatau lava foi ona faagasolo lelei ina ia mafai ona matou, ia faigofie ona matou tulituliaupuina po o ai o sau ma se faamai. Ia vave ona iloa, vave foi ona iloa i latou sa feiloai atu i ai. O le fili lea o le faamai lenei i le taimi lenei, o le mea lea o le contact tracing. Lea foi la ua i ai le manatu i le faapuipuiga lautele o le tatou atunuu, o lea o le a amata ona fautuaina ia taumafai e fai se mask, e puni ou fofoga. E manatu foi e reverse isolation, ia e reverse mai oe i le isi tagata la e aemaise lava la lea o le a omai tagata fou i totonu o le atunuu. Pei la o le aso 22 lea, afai e 150 tagata ia o le a omai. E ono faamalosia faatulafono i lalo o le poloaiga le faia lea o lau mask. Ia, e ave lava i le Kapeneta, a aumai lava e le Kapeneta ua faamalosia, faamalosia. E mataulia o mea nei e fai mo le puipuiga o oe lava ia. So o lou lava tiute o oe lava ia e puipui mai oe i le tagata lea. E le tau tulia se i e mai ona pupuni lea. A o le mea o le reverse isolation, ua e nofo lava oe reverse oe e te le fia mai. A o le mea la lea lea e taumafai nei amata ona faatalanoa, ia taunuu mai le vaalele la e taunuu mai i le aso 22, ua fai uma lava mask a tagata o le a i ai o. A ua lava foi mea e fai ai sanitation station foi o le omai faaaoga mea na i lo le tau sue. Iloa uma e tagata o le malae vaalele i le taimi lena le mea lea e tutu ai ma o atu foi tagata e vaai aua e alu atu foi le isi se i ae alu mai i le latou fale. E i ai lava uiga foi e le faia o se a le uiga foi e pei e fia malie ae faaleaga mea, ia ae o le a tele ai le o mea lena lea e taumafai foi e fai ni tatou sanitation stations, ia po o mea e fano mai lima faasimoli, ia ma e fai mask. Aua e le iloa le agai i luma. Ia a lea le tala, a lea ua tatou masani i le puipuia o tatou se i oo se vaitaimi e maua ai se tatou vaccine, o po ua atoa lelei mai ni togafitiga, ia ona tatou toe foi lava lea i le. Ae afai lava o le new normal lea lea o le a alu ai tatou, a uma loa ona e sauni, ia fai lau mask e te alu e te faigaluega, ia o lona uiga o le mea lena lea na tatou agai i ai. Lau se sau tuualalo pe o se mataupu le tapuaiga a le atunuu foi lele i ni tulaga po o ni mea o lo o manaomia, aemaise lava le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tulaga e galulue faatasi aua lava le puipuiga. Ia, peiseai o le mea lea lea ua faamatala atu, lea ua i ai le finagalo o le tatou Malo o le a tatala, pau lava lea o le vaa lea o le a aumai ai le tatou atunuu. Ia nofo uta foi la le atunuu, A omai nei, e i ai le avanoa o se tasi o it's a chance, one of that 150, or even maybe five. E na te mai, o la e i ai totonu le mai ae le o aliali i screening e fai. Ia, o taua la lena o le fai uma o tatou mask. Taua foi la le tatou galulue faatasi. O lo o o lea i ai alualuga ia, taumamao a le atunuu. La ua fai le pepa faamatalaga e ave i pasese lea omai. Aua ne i alu atu se isi e faatali latou ma faapea se i aveifo le a ma le a ma le a ma le a. Seiloga e toafilemu le tatala i tua. Taumafai e fai ai, ae sau ua lava a ia oe ato lavalava e faaaoga e oe ia ma ni au o a uma mea o au fala. O basic necessities. Ae e le o toe i ai le ituaiga malaga foi lele o le faatau o lou oso e te sau e fia au ato pau ma. Aua e leai se isi e alu atu e vaai, e omai loa o loa i le quarantine. Lea foi la ua tau atu i ai, malilie, e leai se, e le responsible se isi pe a le iloa se ato. Lea foi la e le taua ai e sau lava le tagata ia ma ia faigofie lava ona vaai, ia ona o loa lea i le quarantine. Taua la le lagolago o le tatou atunuu i le mea lea. I le mea foi lea o le ua te i au fai mai se i ave le meaai i o. Leai, o lea foi e taumafai ia lelei foi se taumafataga e tali ai foi latou ia o le a o i vaega eseese nei ma ia fai mai se mo toe aumai le taga mea. E leai, o lea o le a faaaoga uma, aua tasi lea mea taua e pepesi ai le faamai, o lava la mea o le healthcare waste ia ma le infection control e fai Tu uma mai ai lea ua tapena i ai. Tapena uma i ai le Matagaluega ia aua ne i i ai se isi e ono te i ua pisia mai i se mea faatauvaa faapea. Ia, a fai loa la ma le mask, ia ua tele ia le na puipuiga mo tatou. Ia ma mea la lea o le fano o lima ma aua o le faamai lenei lea ua tatou iloa o le droplet infection. A e tale foi pe te mafatua ona pisi lea i le ea. E umi lava o alu ifo foi lele pe float i le ea pei o le ae le te le o iloa atu i lau vaai. A sau la e pau ua toa faapea i luga o se seven. E te me tago atu ai, o la e susu pe o le sua sau foi e toa i luga o le o le tioata i le taeao po o o lona uiga la a i ai se virus o la e ola i. Mea na e taua i loa le fano o le ae a faapea e sau lava e fealualuai ma oe, e ai, e pe tago mili ou mata, e tuu lou lima i tau ia ua oo loa i ai i totonu. Ia o nai puipuiga taua ia i lou talitonuga, ae manaia ae nofo uta le tatou atunuu. Aua ne i i ai se lagona pei o e le maua tatou. Aua o lea ua talanoa tagata faapena. Aua tatou e le toe maua, siliga na maua, leai. O le test lea o le a tatala tatou. Pe a oo nei i le taimi e tatala ai tatou borders, aua e toe review foi i le aso 2 o Iuni. Tatou te le iloa na atu atu. Tele foi o atunuu ia e vaai ai i fafo, na tatala borders ae toe maua i le second wave. Ia, lea foi la, lea ua ou faitau atu nei foi i le weekend, ua toe poloka domestic flights a Niu Sila. So inga o lea mafai ona e toe lele atu i Aukilani i Wellington, pe lele Wellington i Christchurch au e uiga faamoemoe e alu i le taavale po o se mea faapena. Ia o vaaiga uma lava o atunuu foi ia e i ai Singapore, Saina foi, toe foi atu o latou tagata, ia toe foi atu foi ma ia lea foi maua ai. Ia, o le tulaga lena o le mea lea e tupu.